Sì, sì, sì. Ma e cosa l'ha steso tempo? Dai!